Kenapa? Migran. Data diri dulu. Namanya siapa? John. Hah? John. Siapa? John. John. Alamatnya di mana? Jalan Rengas Dengklok. Ya. Usia? Sekian. Keluhannya apa? Napas. Ya. Terus sama Apa? Nafasnya kenapa? Nafas doang, saya juga nafas, bukan keluhan. Yang dikasih tahu keluhan, jangan kegiatan, jangan napas jarang gitu keluar masuk. nafas jarang. Gara-gara kesedek sini. Kesedek, nafasnya jarang. Jadi keluhan Anda angin ngumpul, Ya. kaki Gerah. sering gerah, sama telinga berdengung. Ini sebenarnya nggak ada hubungannya penyakit Anda satu sama lain ya. Kompilasi kami. Komplikasi. Jadi ini agak susah, Anda sering pusing-pusing. Bener banget, Kak. Punya darah tinggi? Nggak ada sama Nggak sekali. ada ya? Asam urat? Apalagi itu. Kelainan jantung mungkin yang bikin Anda pusing? Nah itu. Nggak ada juga. Kalau namanya nggak ada, nggak usah ngomong. Nah itu, nggak usah. Ya, kalau nggak ada. Woi. Ya, mau bantu dulu silakan. Mau ngeyakinin Bapak itu. Kemarin saya boncengin pakai motor. Dia di belakang, saya ngebut bunyi. Wih. Baik Pak Denny, Pak Wendy, biar begini yang penting saya ini ramah lingkungan. Nah, Ramah lingkungan? Karena metik tidak ada kondisi, tidak ada situasi sesuatu. Yang pertama satu kata, yang pertama gambarannya sangat gamblang dan gampang sekali. Babi ngepet, Pak, babi. Bukan. Donat. Nah, Roda. hah? Roda. Nah, masih belum selesai. Masih belum selesai. Pukulan gong. Ini adalah sesuatu yang sifatnya banyak ditemui di pasar. Rengginang. Kue cucur. Ketika kongsi pacai, nah itu orang rame-rame belum. Dodol Cina. Dodol Cina. Nah, masih salah itu. Iya benar. Saya kira masih salah itu. Kalau Dodol berarti. enggak, dia kalau dilihat seger. Wah, seger nih. Jeruk. Salah masih. Nggak bisa kedip. Iya. Melorot. Iya. Mata. Nah, iya, nah itu model ciri-ciri apakah itu? Marah. Salah. Emosi. Kaget. Barongsai. Bisa kan dia? Bisa kalau di Bukan.